Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Wirawan R, NIT 1711095, kelas Nautika 8 Delta, Peloton A4. Mohon izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri. Nama Noris Alexander Limbongan, NIT 1741098, jurusan Nautika, kelas Nautika 8 Delta, Peloton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Onasis Al-Syafar, NIT 1741101, Taruna Dewasa semester 8, kelas Nautik 8D, Kompi A, Peloton A4. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rafin Zafi Lukman, Taruna semester 8, Kompi A, Peloton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Rafiq Asis, NIT 1741104, kelas Nautika 8 Delta, Peloton A4. Terima kasih. Perkenalkan, nama saya Raka Ramadan, NIT 1741106, Taruna Dewasa semester 8, Peloton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rendra Alfis Salam Safi'i, NIT 1741108. Saya dari Peloton A4, kelas Nautika 8D. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Riki Al-Fakipari, NIT 1741110, kelas Nautika 8D, Peloton A4. Selamat sore, nama saya Rizky Moinggalo, NIT 1741111, kelas Nautika 8D, Peloton A4. Makasih. Nama saya Rivaldo Lilat Mangangui, NIT 1741114, kelas Nautik 8 Delta, Peloton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizky Mubarak, NIT 1741115, Taruna Dewasa semester 8, Peloton A4. Terima kasih. Nama saya Samuel Putra Tandipau, jurusan Nautika semester 8, Taruna Dewasa, kelas Nautika 8D. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Senopati Ali Husnullah, NIT 1741118. Saya dari Nautika 8 Delta, Peloton A4. Terima kasih. Warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syahrul Setiawan, NIT 1741120, kelas Nautika 8 Delta, Peloton A4. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Triartono, NIT 1741121, kelas Nautika 8D, Peloton A4. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fioretta Raziosti, nomor induk Taruna 1741124, kelas Nautika 8D, Peloton A4. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Wahyu Kristen Saputra, NIT 1741125, kelas Nautika 8 Delta, Peloton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Wiranto Kusumo, NIT 1741126, Kompi A, Peloton A4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin memperkenalkan diri. Taruni Dewasa semester 8 atas nama Eksa Indrani Hadi, NIT 1741127, kelas Nautika 8D, Peloton A4. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serupa, NIT 1741129, jurusan Nautika, Nautik 8D. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Junadi Purba, NIT 1741130, dari kelas Nautika 8D, Peloton A4. Terima kasih. Shalom.